Golub u glavi. Svijet je pun ljudi koji govore sami sa sobom. Hodaju ulicom i do beskonačnosti pjevaju refren neke pjesme. Oglašavaju propast svijeta, dolazak Boga na zemlju, psuju državu, krevelje se i bekelje na prolaznike i svi su navikli na njih, pa samo odmahuju rukom i kažu: on ima ticu u glavi. I ticu u glavi, ako ćemo biti precizniji, jednog goluba u glavi imao je i D, ali to niko nije znao. D je bio poznat i cijenjen novinar, omiljen kako u muškom tako i u ženskom društvu, veseo, zabavan i duhovit. Na poslu agilan i žustar, odlučan i oštar kad zatreba. Uspješan i prodoran, obrazovan i inteligentan i šta sve ne. Da ova priča nije užasna i istinita, bila bi smiješna. Da se D nije bojao neshvatanja, otvorenog podsmijeha, pa čak i prezira i da je nekom povjerio svoj problem koji je vremenom pretvorio u moru, da se izjadao nekom, možda sve ovo ne bi završilo onako kako se završilo. Evo šta bi da se povjerio nekom psihoanalitičaru, na primjer, ispričao D. Da je kao i svi dječaci gađao golubove iz pračke i vazdušne puške. Da ih nikada nije ni volio ni mrzio, a kasnije ih više nije ni primjećivao. Kad se tek zaposlio, smetalo me i njihovo gugutanje, grebanje po prozorskom plehu, dok se on još borio za koji minut sna, ali i na to sam vremenom navikao. Jedine neprijatne asocijacije koje su golubovi kod njega stvarali bile su kič razglednice zaljubljenih parova, okruženih golubovima, ili fotografije po izlazima provincijskih fotografskih radnji, gdje se iznad glave mladenaca, užasno retuširanih, blesastih pogleda i narumljenih obraza i usnica u iscrtanom srcu, ljubilo par bijelih golubova. Zatim ružičaste, dlakave i duste noge njemačkih turista u šorcevima, koji su natovareni kamerama i fotoaparatima, svinjski nespretno šepure okruženi jatima golubova na Strodunu ili Baščaršiji. Jeste, pio je, kao i sve njegove kolege. Takva je priroda tog njegovog posla. Da li je tog jutra bio pijan ili mamuran, ne sjeća se. Sjedio je za stolom, pio kafu, redigovao jedan tekst koji mi nije bio zadovoljan, kada se iz kuhinje začula lupa. Trgnuo se, pojurio u kuhinju i tamo našao goluba, koji se divlje zalijetao i udarao u prozorsko staklo. Bio se uvukao kroz prozorče u kupatilu i sada nije mogao naći izlaz. Opsovao je nešto, jer ga je glupi golub prekinuo u poslu. Otvorio prozorska krila, ali je golub, zahvaćen panikom, i dalje udarao u zidove i stvari i okolo i soba je bila puna perja. Na kraju, jedva, već iznerviran tom blesavom situacijom, uhvatio je goluba i u tom trenutku osjetio neobjašnjivu mržnju i jednostavno mu zaokrenuo vrat. Osjetio je kako je tijelom prošao drhtaj, a onda je mlitavo klonuo. Bacio je sa gađenjem goluba kroz prozor u dvorište i čuo mukli udarac kad je pao na krov nekog automobila. Otišao u kupatilo, oprao ruke i vratio se redigovanju teksta. Sutra se tog događaja sjetio tek kada je ugledao perje razasuto po kuhinskom podu. Tada mu je pogled pao na prozor i vidio je 10 golubova poredanih po prozorskoj dasci. Nepomični, bezglasni. Ispred njih je stajao isti onaj golub koji mi juče zakovrnuo vrat.
iste veličine, nadutih prsa, sa karakterističnom čubom na glavi. Poslije nekoliko dana probudio se u praskozorje i prvo što je ugledao bili su golubovi, poredani po prozoru, a silueta sa perjanom krunom se jasno ocrtavala naspram crvenkastog neba. Sišao je bife u pridzemlju, naručio vinjak i kafu i počeo listati novine tražeći svoj tekst koji je juče predao. Šum listanja tih stranica ga podsjeti na lepet golubljih krila. Pred oči mu izađe silueta onog goluba naspram krvavog neba. A novine mu klonuše u rukama, isto onako mlitavo kao i tijelo onog prokletog goluba. Pomislio je, premorio sam se radeći, a i prepio sam zadnjih dana, priznao je samom sebi. Ma nek sve ide u kurac, uzet ću bolovanje da se kod čovjek ispava. Sedmicu dana proveo je kod prijatelja na Jahorini, pomažući mi pri gradnji vikendice, a od golubova naravno nije bilo ni traga. Kad se odmoran vratio u Sarajevo, prije spavanja je zadovoljno pomislio, ma kakvi golubovi, i istog trenutka pokvario raspoloženje tim što je samo i pomislio na njih. Loše je spavao te noći. U stvari više se prevrtao po krevetu očekujući svitanje i zaspao je tek pred zoru. Probudio se kasno. Kroz prozor se plavilo nebo i obećavalo lijep dan. Međutim, sutradan, uz jedan teški mamurluk, na prozoru ga je čekao i onaj njegov golub sa svojom svitom. Poletio je prema prozoru i otvorio ga. Golubovi su nekako nevoljko prhnuli u zrak. Tek što je zatvorio prozor, ponovo su bili tu. Međutim, sutradan, uz jedan teški mamurluk, na prozor ga je čekao i onaj njegov golub sa svojom svitom. Poletio je prema prozoru i otvorio ga, a golubovi su nekako nevoljko prhnuli u zrak. Tek što je opet zatvorio prozor, ponovo su bili tu. Iz dana u dan je bivalo sve gore. Svaki pogled na golubove ga je užasavao i ulazio bi u prvu kafanu tražeći spas u gomili. Na svaki šum iza svojih leđa se preplašeno trzao jer bi mu se činio kao lepet krila i svaki sjenke, kamufliran svojim sivilom, vrebao ga i njegov golub. I on je dršćući cijelim tijelom bježao u neki zatvoren, osvjetljen prostor. Pio je, da, pio je više nego obično. Jedino je tako mogao zaspati. Završio je pod točkovima nekog automobila prilikom nepažljivog prelaska ulice. I sve se završilo objavljivanjem njegove slike u crnom okviru, slika iz studentskih dana, lice prilično mršavo, ni traga podbulosti, pogled jasan, oštar i pomalo izazivački, a usta iskrivljena u podsmješljivom osmijehu. Na drugoj strani lista u kojem je radio. Slijedio je prigodan tekst jednog kolege koji ga je najviše mrzio i koji mu je za života poturao cepance pod noge u svakoj mogućoj prilici. Sad je pisao o nikad prežaljenom i o nenadoknadivom gubitku za radni kolektiv, beskrajnoj zahvalnosti, neutješnim kolegama i kolegicama, živom sjećanju. Sahrane na Novom gradskom groblju prisustvovale, kako i priliči, mnoštvo poznatog svijeta iz javnog i kulturnog života. Bili su pleh muzika i posmrtni marš, bezbrojni vijenci, mnogo suza, crnih odijela i kravata. A da ova priča, što sam ispričao, nije sušta istina, nego proizvod jedne mašte, završio bih tako što bih rekao kako u trenutku spuštanja kovčega u grob
Iz zraka izletio veliki, sivi golub s pernatom krunom na glavi. Da je baš u onom istom trenutku kada je prva gruda zemlje muklo udarila o poklopac kovčega, jedan oblak zaklonio sunce, a imao je oblik goluba. Ovako, od svega toga ne bi ništa.